Dans l'article nomade, entrer avec une autre série d'informations pour nous sur Dodge Caravan. Toute Dodge Caravan de 2014 à 2020. Ok? Il y a 3 types de catégories de véhicules qui tombent là-dedans. Privé, taxi et adapté. Véhicule sont construits avec un PCM qui n'a wheel well. Donc, c'est un environnement qui n'est pas agréable. Il fait face avec l'eau et la boue, donc humidité. Donc, le fait qu'il y a des fils électriques là-dedans, après un certain temps, ils viennent pourrir. Le système de la machine qui commence à pas fonctionner comme normal. Par exemple, transmission pas changer. Ou bien des problèmes dans le moteur, comme misfire, quoi qui va travailler, machine n'a marché sur 5 cylindres. Tandis que c'est 6 cylindres. Pour sortir dans cette situation, ça, on va retirer le wheel well là et puis fil apparaît devant. Donc, on va remplacer fil qui pourri par fil qui neuf. On pas besoin de mécanicien pour faire ça, on va faire pour corps. On va mettre photo et puis on va pour toute photo comment pour faire travail là pour contour. Si on pas faire, on va brûler nomade. C'est pas un problème, on a aidé mais on va faire pour corps. Qu'est-ce que ça non?